وحباه فدنا، وحباه فدنا من لدنه عليما. الله الله زاد محمدا تعظيما. Ayo, Tay. ناداه أجل يا مختار أنت الأمين، أنت الأمين. ناداه أكل يا مختار أنت الأمين، أنت الأمين. بيت المأمون صلى إيمان، صلى إيمان، وقاتنا من ربه بهي الجليل، البهي الجليل. يا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cik. Baik. Ya, terima kasih. Inilah penampilan dari tim. Aduh, tim Hajir Marawis dari Sanggar Seni Musik Islami Elvat. Iya, Pak Lurah, ini regenerasi. Regenerasi sebelumnya pernah mewakili Kelurahan Pegadungan tingkat kota juara 2. Sanggar Elvat. Elvat. Izzatul Fatah di Hadro tadi. Ini merawisnya. Baik. Alhamdulillah. Yuk, udah rame para tamu nih. Yuk kita nikmati lagi para budaya-budaya dari Betawi. Pok, perkenalkan Pok. Masya Allah, ini budaya Betawi yang saat ini penampilan ini yang orang bisa menikmati nih. Oh iya Bang. Pok, ini penarinya dari mana ini? Sanggar mana ini? Dari sanggarnya Adelia tuh. Wow, kelas boy. Sanggarnya Po Adelia. Masya Allah. Adelia bukan nama. Adela. Oh, Adela. Adela. Salah saya. Aduh, saya bukan penggemar dangdut, saya penggemar marawis. Tahunya Mustafa, Jali, apa lagi? Ini jenggot. Oh, jenggot, tenang aja. Ya, disiapkan dulu ya musiknya. Mohon maaf agak menunggu sedikit karena musiknya biar enak nih disiapin dulu biar pas gitu jogetnya ya. Ini memperkenalkan tarian dari lagu apa? Nandak Ajer. Nandak Ajer. Ajer kalau kata orang Betawi itu murah senyum ya. Lah iya. Ajer emang itu orang itu ya. Iya, salah. Ciri khasnya orang Betawi itu ya Bang ya. Udah Pak, mau dipanggil ini? Iya boleh. Panggil kok, geroin dah. Saya pengen denger. Ya, dari sanggarnya Adelia Nandak Ajer. Alright. Anak saya nih Bang. So sweet. Sosis. Sosis. Bewok, bewok. Lagi live. Guys, mari kita saksikan tarian yang berjudul Nandak. Mas ini Mak, mas ini Mak. Dah. Untuk penampilan dari Karang Taruna, tolong disiapkan lagunya ke atas panggung. Iya, minta tepuk tangannya dong dari sanggarnya Po Ade. Sanggarnya Po Adel. Tuh, ingetin sanggarnya Po Adel. Ya, jangan bingung kalau menelpon nih orangnya. Jangan pakai telepon, heroin. Woi, woi Del gitu. Iya, itu bocah saya, Bang, namanya Adelia. Oh, biar kata udah dewasa, ya dia itu kuliahnya di BSI, masih cinta budaya. BSI. Iya, Bang. Alumni ini. Oh, alumni. Iya. Dia, tapi kita masih tanamkan budaya Betawi meskipun dia sudah dewasa. Betul. Betawi budaya itu kita sampai umurnya tak terbatas. Iya, kita Kita tanamkan tanamkan. dari kecil, Bang, dari Betul kecil. sekali. Nah, sampai dia dewasa, sampai dia tua, dia tetap masih cinta budaya Betawi. Dia pun udah tua pokoknya. Makanya justru kita tanamkan. Kalau bukan kita, siapa, Siapa lagi? Ya, Makanya. selanjutnya nih, Bang, penampilan dari Karang Taruna sudah siap belum? Yang dari Karang Taruna? Dari Karang Taruna penarinya udah siap belum? Udah. Siap-siap. Sudah siap yang dari Karang Taruna? Karang Taruna? Tadi kan ada satu. Langsung. Baik, saya juga sebenarnya dulu penari ini saya dulu. Penari, Bang? Penari kok. Ah, ngapa jadi lebar begitu, Bang? Penari perut. Ya, selanjutnya sambutan dari Peci Marun sahabat Bang Dadap. Ya, sambutan dari perwakilan Peci Marun dan perwakilan dari sahabat Bang Dadap dipersilakan untuk menyampaikan beberapa hal atau ucapan terima kasih. Iya. Iya. Silakan senior-senior kita. Assalam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Pertama-tama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat iman, nikmat sehat, nikmat panjang umur, dan berkat nikmat Allah Subhanahu wa taala kita bisa berkumpul bersama di tempat ini dalam rangka acara Lebaran Betawi 2026. Dan tak lupa pula selawat serta salam kita aturkan kepada junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Bapak Reja beserta Ibu, dan yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, dan yang saya cintai anak-anak yatim. Alhamdulillah, berkat seizin Allah kita bisa berkumpul dalam rangka acara Lebaran Betawi Kampung Pinggirawa. Dan saya selaku pengurus Peci Marun beserta sahabat Bang Dadap mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada para donatur-donatur yang telah memberikan kepada keluarga besar Peci Bang Dadap. Berkat beliau kita bisa melaksanakan acara seperti ini. Dan pada hari ini alhamdulillah cahaya terang, dan juga kami selaku Pengurus PC Marun mengucapkan banyak kepada kepanitiaan. Berkat kerja keras mereka, alhamdulillah acara berjalan seperti ini. Dan yang kedua, kami atas nama keluarga besar PC Marun mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada Bapak Ibu Saudara yang terganggu lalu lalang jalan lalu lintas di 20 Desember, dan juga kami minta maaf apabila Bapak Ibu Saudara terganggu dalam aktivitas berdagang ya, setiap hari. Kami atas nama keluarga besar mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan yang kedua, kami juga atas nama keluarga besar Peci Marun mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada Bapak Ibu Saudara sekalian yang terganggu atas kegiatan Peci Marun pada hari ini. Berkat penguras suara, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Hanya itu yang dapat saya sampaikan, selebihnya saya mohon maaf. Sebelum saya akhiri, saya ada pantun. Nanam pohon sawi dekat pohon duren. Cakep. Ada abang lagi makan ikan gurame. Cakep. Lebaran Betawi emang paling keren. Mari kita datang rame-rame. Cakep. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selanjutnya. Ya. Oh, Masya Allah. Buat Karang Taruna tariannya belum siap ya? Ah, yang udah siap aja ya. Nah Bang, penampilannya satu lagi nih Bang, Satu lagi. Dari sanggarnya Pak Oh, Aden. saya jadi prasmanan. Ah. Saya penasaran. Haji Marun. Ya. Ya, ada penampilan sepertinya nih. Oke. Ya, penampilan dari mana dulu nih Bang nih? Haji Marun. Peci Marun penampilan. Nah, ini nih Iya yang kecil-kecil nyatrek. Haji Marun. Iya, Pok, jangan lupa Pok, kita terima kasih dulu Pok. Ah iya, terima kasih dulu nih ya. Siapa aja nih? Banyak banget ini. Ah, buat sponsor yang sudah mendukung adanya acara ini. Nah, Ah, sebutin dah Bang. dari mana tuh? Lo dari sana ujung lo. Dari ujung. Iya, terima kasih buat Izzatul Fata Entertain yang udah support tadi tim hadronya. Ya. Buat Elva, Dari Sanggar Seni Musik Islami Elva tadi Marawisnya udah. Ah, terus? Buat Karang Taruna, Bo, terima kasih Karang Taruna. Iya. Semangat. Siapa lagi Bang? Itu ada apa itu? PKRW. PKRW Pegadungan. Masya Allah, terima kasih buat LMK Kelurahan Pegadungan. Iya. Terima kasih. Tak lupa juga dari Kota Administrasi Jakarta, Jakarta Barat. Nah, dari pariwisata dan budaya nih, Bang. Iya. Udah support kita nih luar biasa nih. Alhamdulillah kita banyak yang support nih. Alhamdulillah juga dari mana lagi, Pak tuh? Dari Abad Betawi. Abad Betawi, Masya Allah. Ini Dari Bajis juga. Bajis juga, Ah, yang Alhamdulillah. utama dari Dinas Dinas Kebudayaan, tepuk tangan buat Dinas Kebudayaan yang udah support kita, Alhamdulillah. Berarti budaya luar biasa ini ada lagi Bang, Bang, Bang. Kecil banget tuh, kecil Iya, banget. ya salam. Dari mana tuh Bang? Kita bengkek dulu. Dari Iya. PT Giati Jaya Yuna Mandiri. Ah, insyaallah terima kasih supportnya, dukungannya. Terus dari Guyonan, Guyonan sebelah. Selanjutnya. dari Kaos DM. Nah, kaosnya mana? Ah, boleh bawa ke atas. Iya, tungguin. Ah, Outdoor, outdoor advertising. Sinar Kreasi. Ah, selanjutnya dari Aquafit. Aquafit dan Mahabudi. Nah, selanjutnya dari Bisnet dan Nutrijet. Luar biasa, terima kasih buat semua para sponsor dan jangan lupa juga para tamu undangan, silakan jajan di kuliner yang udah disiapin di sana no Baris no. Jajan, jangan datang doang. Benar. Ayo Pak, ini penampilan dari Peci Marun. Ini bibit-bibit generasi nih ya, yang punya anak kecil yang mau belajar silakan. Nih pakai peci yang benar ya. Inilah dia. Penampilan dari Sanggar Peci Marun. Allah, keren kok. Iya. Ini yang disebut kecil-kecil nyatrek nih. Benar. Ini panggung apa pada berdaburan? Siap. Ya Bang, acara selanjutnya. Acara selanjutnya, Bo. Iya. Santunan Santunan anak yatim. yatim. Secara simbolis, ya tolong panitia untuk disiapkan anak yatim sekiranya 5 orang secara simbolis untuk penyerahan santunan. 5 orang. 5 orang Iya. saja. 5 orang anak yatim untuk penyerahan santunan secara simbolis. Ya, silakan naik ke atas panggung. Ayo, Adek. Mana? Dipilih Bang, orangnya Bang, suruh ke depan Bang, yang ini Bang. Udah di belakang. Bang, ayo. Ya. Hati-hati aja. Ya, siap. Kita swing dulu ya. Siap. Panitia panitia diarahkan karena Ibu Ali kemarin. Iya. Ah, ya kalau saya mau ajak ngomong, Bang. Dibantu di depan ruang. Iya, gila, gila. Adem sari kali ah. Ya Bang, buruan Bang. Ah, penari udah kepanasan lah, Bang. Ah, ah. Nah, lagunya judulnya apa? Sayur lodeh. Sayur lodeh. Ah, Ya. penampilan dari Karang Taruna RW 03. Ya, udah siap Karang Taruna? Kami persilahkan. Silakan. Udah siap, mana penarinya? Tuh, Joget MC-nya setengah. udah gatel banget. Baru begini doang. Salam cewek kirain cowok. Aduh Bang, manis-manis banget. Masya Allah. Nah, Bang, diituin Bang. Nah, mukanya ketutup, ntar aja kesandung. Ini si Panti naik nggak? Ah, ah. Naik Panti. Alhamdulillah bisa nolongin orang bermanfaat. Udah, ya, boto-boto banget tuh. Ayo, alhamdulillah. Itu salaman. Ya, alhamdulillah. Ayo. Ini orang pinggir rawa ini. Ah. Hah? Ya. Ya salah. Lah, orang pinggir rawa kan cakep-cakep, Bang. Cakep. Orang pinggir rawa termasuk saya. Ini kok udah ke saya sih? Sini dong. Masa lari? Ini udah bulan banget. Ele mau jadi mau kemana? Gua MC lagi aja. Lah, bayarannya nambah, Bang. Ini double job MC benerin karpet. Nambah, Bang, ntar bayarannya. MC profesional dan benerin karpet. Buhe. Sayur lodeh katanya. Sayur lodeh. Apa serasam? Lodeh aja. Serasam nggak ada jagungnya. Kesana, Pak, agak minggir, Pak. Ardi, ini lagunya apa Ardi? Sayur lodeh. Sayur lodeh katanya Bang. Ya apa ganti sama lagu Seventeen nih. Nggak boleh, itu dipoto, dia mau dipoto. Bentar ya. Udah, aman. Sayur lodeh. Bener. Ya, Di. Tuh, khusus kan? Tuh kan, untuk apa? Udah, ajar. Kalau empuk pinter masak, coba denger lantas tebak. Sambil model-modelnya sayur asem anak Jakarta. Ayo. Gurih udah tentunya, campur santan kelapa muda. Makanan habis bunga, baru oleh buat makan entah sore. Sayurnya sambal goreng campur pete. Makanya ajak mertue ikannya pepesan pede. Abang bisa berabe, besok ke rumah gede. Bukannya aye so usil, buat abang pegawai kecil. Gaji penuh sebulan, cuman habis satu harian. Makanya Bang, kalau gaji pas-pasan, seadanya aja, kurang laku. Iya, Pok. Semuanya serba mahal. Minyak aja udah mahal, susah lagi nyarinya. Bang, dari mana? Apa boleh numpang bertanya? Sudi kiranya seiring jalan bersama. Apa kira aye demen? Pakai negor sembarangan. Wah, kembangnya jatuh, biar abang pungutin oh. Mpok tampangnya bodoh, abang yang anterin. Kembang jatuh di tanah, sayang ah kenapa lo? Abang nganter ke rumah, babe yang jadi gondong. Pokok saya masih bujangan. Kata nanya, lu kok sudah kawin? Emang lu pikirin? Apes gua. Wah, dari mana? Apa boleh numpang bertanya? Sudi kiranya seiring jalan bersama. Punya apa kira aye demen? Jadi birunya pakai negor sembarangan. Sebel ah. Wah, kembangnya jatuh, Biarin aja. Biar abang pungutin. Empok tampangnya butuh, abang yang anterin. Kembang jatuh di tanah, sayang ah kene belok. Abang antar ke rumah, babe yang jadi gondong. Abang antar ke rumah, babe yang jadi gondong. Pok, segitu aja gondong. Pok, saya kan pulang ke sini. Kawin sama saya, Pok. Mau ya kawin sama saya? Ayo, Pok. Kawin aja sama kambing. Ya ampun, tega amat. Pok, ayo dong, Pok. Saya udah gemes nih, Pok. Ayo dong. Mau, saya jadi kerjaan tua, Pok. Kawin aja. Pok, ayo dong, Pok. Pok, tega ya, Pok. Ya, terima kasih dari Karang Taruna RW RW 03. 3. Ya. Ya, selanjutnya penampilan dari sanggarnya Po Adelia nih. Oh, Adelia. Anak tolong dipanggilin lah bocahnya ke depan loh. Atau ini Kesetan saya. latihan kali ya. Kesetan. Ya, ini Karang Taruna nih. Ini Akamsi bisa narik ternyata. Iya. RW 03 ini menjaga budayanya luar biasa, Bu ya. Iya, alhamdulillah Bang, ditanamkan dari kecil. Heeh. Dari silatnya, Po. Iya, keren. Tariannya, Po. Bener banget. Apalagi, Po ya? Apa ini? Seninya, Po. Seni budayanya. Masya Allah, tabarakallah. Iya. Mana nih? Mana penari dari Sanggar Po Adel? Oh, setan saya di depan Bang. Jauh ya? Tolong dipanggilin ya. Rafli, tolong Rafli. Dipanggilin. Selamat datang juga kepada Bapak RW 03, Bapak Ade Septian. Ya. Masya Allah. Sehat ya Pak RW. Panjang umur ya. Ini saya di sini. Terima kasih. Nah, katanya dia mah kalau ngomong begitu ada aja yang dipegang. Ya, saya cuma aja. Kalau di acara minta panggil lagi katanya. Bang. Paham dah. Ya. Ya, sudah Sudah dipanggil? Dipanggil kah untuk dari Sanggar Model untuk keduanya, lagu keduanya nih. Lagu apa, Bu, katanya, Bu? Lenggang Bekasi Bang. Lenggang Bekasi, jauh itu. Lenggang ke Bekasi, jauh banget. Ya, untuk masyarakat khususnya RW 03 segera merapat. Yuk, sama-sama kita hadiri acara Lebaran Betawi. Iya, kita ramaikan acara Lebaran Betawi di pinggir rawa ini. Betul, Pak. Mumpung MC-nya nih. Iya. Ada sama saya nih. Iya. Bewok Castelo pria dingin menyegarkan. Oh iya, ada Yang di depan sanggar tuh ada suruh main. Panas dalam. Tinggi kuning. Ah, ah. Ini bocah saya nggak ada yang manggil ini ke depan toh. Ah. Mana ini? Lagi di setan saya lagi pada minum dia. Iya, aus. Panitia untuk panggil sanggar. Yang mau jajan kuliner tuh, para tamu silakan Iya tuh. benar, yang mau jajan kuliner silakan. Ah. Makanan Betawi tuh, Ah, Pak. benar. Apa aja tuh? Ada. Ada dodolnya Satinggi. Dodol. Ah, ada kerak telurnya Bang Jawir. Kerak telur. Ah. Kalau mau baju-baju Betawi, banyak pangsi kaos Betawi. Iya. Ah, ada. Saya XL mah. Di setannya Po Adelia. Di sini orangnya. Rapi, Orangnya di sini aja. Baru ngasih ukuran XL lagi. Ya salah. Ada lagi juga. Ah, ada tape ulinya Bang Dul. Uli Bang Dul. Ada. Juga ternyata. Benar. Ada asinannya Ada, Po bisa Yenti. dipanggilin nggak, Rapi? Oh, ada selendang mayangnya juga. Lengkap Nah, ya. kalau mau makanan yang agak Korean-Korean ada Bang Gali, ada Bang Jali. Tuh, banyak dah. Itu pedagang binaannya Po Adelia tuh. Wah, Adel the best. Banyak banget saya mah, Bang. Penari dia, yang dagang dia. Ini semuanya dia juga. MC dia. Borongan ini. Bener. Lah kita MC doang, ini malah si Pok kan dia. Coba itu. Iya. Mana bocah saya mau? Udah kelihatan Mana? itu Udah. tadi. Alhamdulillah. Iya. Ah, tuh, iya itu kelihatan. Ah. Iya, ini dia. Dengan Sanggar Po Adelia lagunya Lenggang Bekasi. Lenggang Bekasi, tuh lihat kostumnya beda lagi tadi merah sekarang biru. Kostum banyak. Ya, joget lagi kita. Siap. Lenggang. Ayo, ayo. Kan, panas kan? Kita cari yang adem yuk. Garing banget. Panas. Ya, minta tepuk tangannya dari sanggarnya Po Adelia. Wah, ada lagi aja. Iya. Aduh. Nah, ibaratnya kayak saya mah kayak lagi naik daun, Bang. Ngeri romanya sini nih. Ya, terima kasih yang sudah hadir anak Karang Taruna saya nih. Nah, Ya. siapa? Ada, Po? Iya, dari Dari mana? Karang Taruna RT 12 RW 10 Cengkareng Barat. Dia lagi aja kayaknya RT ini. Dia lagi aja. Iya, saya mah apa aja, Bang. Borongan ya? Iya, saya mah. Terakhir gua borong. Bagi-bagi orang. Saya mau tahu itu yang pakai kerudungan pink senyum aja itu manis banget, Bang. Manis banget. Ah, itu siapa, Bang? Ah. Siapa, Bang? Siapa ya? Iya, siapa ya? Ih, teman saya SD ini. Oh iya ya. Oh, sok kenal lu, Bang. Giliran sama orang cakep lu main. Ya, Bapak Panitia apalagi nih ya? Ah, sudah bisa mulai santunan? Bu Ali belum sampai ya? Belum. Yang udah diajak ngomong mana nih? Bang Beta. Ah, itu Bang Reja. Ah, ayo kita ke depan kalau di ini kita ke depan. Hah? Silat. Coba ntar. Tadi bapak mau. Pak Camat bentar lagi nyampe. Wali setengah jam lagi. Selingannya lumayan banyak ini. Ah, buat tamu yang sudah hadir dari Sanggar Silat bolehlah nandak sambil buat ngisi waktu Bu Wali. Iya, Datang. nunggu Bu Wali. Sama Pak Camat lagi di jalan. Boleh minta listnya sanggar yang sudah hadir. Buat panitia boleh. Mungkin sahabat Bang Dadap dulu kali ini. Sahabat Bang Dadap boleh disiapin yang Nah, mau ini nandak. Bang Dadap ini sebagai tuan rumah bersama Peci Marun tunjukkan Mana nih? taringmu. Mana dia? Mana? Ya, terima kasih buat Ketua Korwil Jakarta Barat dari komunitas Betawi. Komunitas saya nih, Bang. Astagfirullah. Tahu nggak Bang siapa Bang? Ketua Kombet Jakarta Barat. Siapa? Siapa tahu? Bang Ganda Ganda. Gandul. Terima kasih iya. yang Masya sudah Allah. hadir. Ini saya ngeliat videonya kok. Oh, ngeliat videonya? Iya. Ah. Ngucapin Oh, buat lebaran iya, Betawi ya. iya, itu abang saya. Ah. Saya senang banget. Selamat datang Bang Ganda Gandul. Ah, ah. Selamat datang, sehat selalu. Mudah-mudahan menjadi panutan buat kita semua. Amin. Saya dididik sama beliau, Bang. Iya. Wah, ada lagi Saya aja. jadi begini karena beliau. Wah, ada lagi aja. Wah, ada lagi aja. Iya. Waduh. Sambil nunggu katanya dari komunitas Betawi Palembang mau hadir. Iya Masya Bang ya. Sudah deket-deket sini katanya. Mana nih yang sudah daftar buat nandak? Sanggar-sanggar buat nandaknya ya. Iya Bang. Boleh. Ya, para tamu undangan, yuk jajan yuk di belakang yuk. Ah, Yang mau jajan, jajan, Yuk. jangan seliuran aja ngapa? Jajan, jajan. Mondar Ya. mandir, mondar mandir gitu kan. Ya udah beli tape uli belum ya? Lah emang apa godeg aja sih? Siap. Bikin rumah. Iya. Iya Bang. Iya. Dapat instruksi apa Bang? Iya, kita ucapin selamat datang dulu buat Bu Sekjam Kecamatan Kalideres. Alhamdulillah udah sampai juga nih. Oh alhamdulillah sudah hadir. Alhamdulillah sudah hadir. Sudah bergabung bersama kita dalam acara Lebaran Betawi hari ini. Terima kasih Bu. Bu, sehat selalu Bu ya. Amin, Masya Allah, amin. hijau banget, mantep. Saya ngeliatnya kayak kue talam. Sama kayak di depan ada kue talam. Manis kayak Ibu. Masya Allah. Demen saya Bu. Angkat aku jadi anakmu Bu. Enggak ya? Lu mah Bang. Kali. Saya nggak punya orang tua ini. Ya, yatim piatu. Iya, mana nih yang mau nandak nih Bang? Nah, udah ada Bang. Yang mau nunjukin gitu, kepel-kepelan. Mana dia? Disiapkan. Lagi nyambut Bu Ali. Dari Kecamatan Pantai. Iya. Jalannya ke depan nih. Ya, turun nandak dulu, nandak. Lagi acara nandak. Biar arahkan. Iya. Selanjutnya apa nih Bang? Penampilan dari sahabat Bang Dadap. Sahabat Bang Dadap, Nah, ini waktu dia. dan tempat kami persilahkan. Ya, silakan. Sahabat Bang Dadap ini dia. Ya terima Nih. kasih buat Bang Joy yang sudah hadir, perwakilan dari beksinya Kongdul Manap. Ya terima kasih sudah hadir. Alhamdulillah. Nah, siapa lagi Bang? Kayaknya jauh banget sih Bang ya, kita kagak ngeliat siapa yang udah hadir ini kalau kagak dikasih list. Mata kita jerorongan. Oh. Asal kalian tahu ya, saya di sini adem. Ini matahari nyeromo. Iya, turun hitam gitu. Turun hitam kagak jadi otak. Bener, saya kayak di garang ini. Adem adem cuma nyeromong, nyeromong. Aduh. Oh, yang saya ya Allah. Iya. Lagi Udah. nyambut Bu Ali. Dikit lagi mau nyampe, dikit lagi. Bentar ya, dikabarin di hati ya, nih kesana dulu bentar ya, ngecek dulu ya. Iya. Baterainya habis. Iya Bang, katanya sedang menyambut Bu Wali. Siap. Ya kita ngomong apa aja deh Bang? Ini aja nggak ada. Coba ngomong dulu. Udah nyari penyambutan di depan. Iya. Bu Ali udah mau nyampe. Hah, mau nyampe belum? Iya, udah. Tadi nyampe. Sono kalau Dulu kita pernah ketemu. Iya. Komite Seni Budaya. SPN ini. SPN ini. Dulu saya tahun 84 udah ngebina sini bentuk lenong semua. Siapa sih? Kamu orang telepon dimatiin. Biasa. Ya udah lek sana bul, ini bul. Iya, bukan main. Gimana? Sehat, sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya, iya. Ada kenal. Gede aja. Jadi pagar air ya. Banyak lah yang Tapi nggak bawa HT. Tuh sama Bang Fitra. Yang nama-nama sanggar di ini aja ntar. Nandakin ntar. Hah? Iya, takutnya ntar di ini list-listnya. Fotoin kirimnya. Beres sudah. Beres sudah. Kalem, kalem. Oh no, oke. Iya. Nanti sobekannya dibuang-buang. Iya, alhamdulillah. Assalamualaikum. Sehat. Jangan nyariin badan, man. Dasmat. Iya. Daftar di mana nih? Ayo, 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 ayo. Ayo, kita kawal ini mah. Kan main dah. Ya, darah lu. Ih, orang jelek amat ini. Aduh. Iya, langsung kemari. Onye, langsung ke Hai, udah sehat dulu. Sehat. Alhamdulillah. Ayo, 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 ayo. Siap, siap. Langsung, langsung. Iya. Ya. Hai. Mana? Balik belum nyampe. Powerbank mau pakai dulu. Pakai powerbank. Kabelnya bawa. Enggak. Yo. Pelajar. Mau pesan di depan sepi. Hah? Apa? Atas di depan kurang ini. Jadi banyak ini bocah-bocah ngalinginnya ini kagak ada yang ini. Gimana Pak? Iya makanya kan banyak banget ada 50 60. 50 ya. Ada kacamatanya nggak ada kena. Iya makanya. Tadi kemana lagi? Ya, pokoknya ada ini. Ini nggak ada orangnya. Ini mana dia? Kayaknya sepatan juga nih ya, Koha. Iya. Hah? Sepatan kan? Sepatan apa layur? Layur penting tadi. Kongoting ini. Si Bang Jack. Ini Koha sepatan kan? Iya, masih sono juga. Sepatan. Oh, masih ya? Udah. Kayaknya masih daerah situ juga. Ya kan dipindah ke situ. Untuk kitanya piagam penghargaannya. Iya, justru maksud kita mana meja panitia ada di sono. Ini harusnya di sono. Begitu udah, enak. Begitu udah ini. Tapi itu langsung di sono. Langsung kan, nanti penghargaannya di meja tempat yang tadi. Iya, di sono yang benar mah. Ini mas sebenarnya. Januari udah ngerti. Dan kita berkoordinasi lebih dekat. Udah kita bilangin, di sini sterilin, kosongin. Jadi nggak baju-baju di sini. Ini main pukul atau ini apa? Begitu. Kemarin kita ke nanya, ini kondisi buat orang-orang sanggar gimana sih? Apa mau orang-orang sanggar mau juga apa mau santunan dulu apa gimana kan jadi bingung. Iya dimulain dulu maksudnya. Bejubel penuh kan? Iya. Enggak, di sana jadi kosong, kagak ada acara. Ini tapi kagak ada acara kosong. Nah, Tadi kan dipanggil nih di HT buat ngisi ini, ngisi kosongan nih, sahabat Bang Dadak main dulu naik. Enggak, jangan salah. Kalau mau Marawi sekalian apa Hadro dimainin. Ya kan udah pada bubar. Enggak apa-apa kita lanjutin Udah pada bubar orang yang nggak tahu kemana. Sampai sekelarnya. Harusnya. Ini kan pakai waktu berapa menit gitu. Berapa? 30. Pada kakak jelas. Iya. Caranya gimana caranya? Lu kosong dong, nggak ada acara loh. Serius kosong. Mau santunan kata nunggu pak wali kota, ya akhirnya kosong nggak ada. Santunan nunggu. Iya. Mendingan santunan dikelarin. Iya kan wali mau terakhir ini. Ya gitu mah. Kalau mau yang simbolis aja ntar diwali berapa orang. Nanti kita lanjut lagi ya, sementara off dulu sebentar. Nggak tahu.